Dan bermula yang pertama, bahwa na ianya ureueng inong, ureueng inong nyang salihah mita. Ya, nyang na jak beuet. Ha? Nyang item seumayang jamaah, su hana raya-raya. Nyang salihah lah, hana gasa-gasa, bèk that tiep-tiep uroe dileukoi. Ha? Ha, makajih inoe kan meurunoe nyoe, su beuleumbot, bèk gasa-gasa, ngon-ngon lé. Nyang inong-inong ngon-ngon lé, ngon gurèe lé. Ha? Ha. Jadi, beu ureueng inong nyang salihah. Taat ibadat, na baca Quran sabe tiep uroe, aneuk jeuet ka hafat Quran, ha? Ha. Peugah haba nyang gèt, hana mupat gob. Nyan ureueng inong salihah. Ha. Ureueng inong salihah. Kalon kiban kisah Fatimah Zahra. Ha? Ha. Hana maha gasien Saidina Ali hana sapeue na. Hana peue sabar. Ha. Hana pernah geumusu nyang kasar keu suami. Hawa geumantong bak siuroe nyan teungoh geuwéng teupông keudroe geuh. Teupông gandom nyan geuayak keudroe, geuwéng keudroe geuh teupông. Basa geutanyoe geutôb padé keudroe geuh. Aneuk lam lingkue dua boh, Saidina Hasan ngon Saidina Husein. Kalon lé Nabi nyan, batèe ruha nyan raya, bubena batèe, batèe wéng gandom nyan. Nah, wéng, keudroe wéng. Geuputa keudroe geuh. Sayang geuh lé Nabi aneuk geuh. Ha. Nyang mertua lé nyan beungèh ju keu suami kan. Nyan lakoe ka woe rumoh di lom. Nabi hana lagèe nyan. Kheun lé Saidina Fatimah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neupeugah bak suami lôn, neuyue bloe, neuyue sewa ureueng sidroe untuk wéng-wéng teupông gandom. Kalon aneuk dua boh lôn nyan lôn wéng keudroe lôn," kheun. Nyan ban, han jipeugah keudroe suami. Hana galapor di ulôn. Ha, lôn hék that-that nyoe, uroe-uroe malam nyoe, dôh wéng teupông gandom nyoe. Kan mita ureueng-ureueng lé droeneuh nyan. Ma keuh bèk pajoh bu ju. Ha? Hana nyan Fatimah Zahra. Mita ni peugah tiga. Geukheun lé Rasulullah, "Wahai Fatimah, ya, nyan batèe gandom nyan, meunyoe lôn yue wéng, iwéng keudroe sampoe uroe kiamat." Ngon mukjizat, ngon keuramah Nabi. Nyoe lôn kheun hai teupông, hai batèe wéng gandom, kawéng sabe, iwéng keudroe, hana payah pembantu deh. Ha? Hana payah pembantu. Cuman, adakah gata galak bahwa jeuet keu peumimpin, iruoh gata nyan jeuet keu rahmat, geubri pahala nyang le lé Allah Taala? Hék gata nyan, nyan, bak tapeutimang suami, tapeutimang aneuk nyan, nyan jeuet keu pahala jihad. Ha. Kon han jeuet tamita ureueng nyan. Oh, meunyo lagèe nyan ka keuh. Geuwéng keudroe lom tiep uroe. Ha? Geuwéng keudroe tiep uroe. Nyan ban na. Ha, jadi perjuangan nyan hék nyan jih nyan bisa mendapatkan pahala nyang le, sabab hék bak teumpat kebaikan.